Contoh terjemahan. Teks bahasa Indonesiana, saya dilahirkan di rumah peninggalan nenek moyang ibu yang terletak di samping balai desa Cibolerang, Jatiwangi. Tapi sewaktu umur saya baru beberapa belas bulan, saya dibawa pindah ke rumah kakek di kampung Pasuketan sebab kakek memberi rumah di sana. Selanjutnya, saya tinggal di sana hingga lulus sekolah rakyat. Upama dina teks bahasa Sundana, kuring dilahirkan di imah, ditinggal karuhun ti indung. Nu parenahna gigireun bala desa Cibolerang, Jatiwangi. Tapi waktu umur kuring, kakara sawatara 11 bulan, kuring dibawa pindah ke bumi Aki di kampung Pasuketan.